जितने भी बिहारी आदमी मिला, जो मुस्लिम आदमी मिले, झांसी का कंपनी का आदमी, सबको मारो। Miya horobo mai machaya, tini sapung tak 3ta tamwi tongo, mai machaya kho tak phojonto. Miya hopung chwng mai machaya kho, tak phungo bo mai machaya kho, tini pura sapung wng tongkha, mai machaya kho, tak 3ta baji tongkha. Hwnkhe tak bo kunu phano rohoya, hwnkhe bohok pura khaila, kunu phano kwrwi. Matro iko kolni twi sebwi chwng botol bai da naharwi nungwi tongo kisa kisa, hwnkhe iko aluk diborok kisa jono twini swk chalai kheno rwgwi absukno kho chini bohogo tei kunu phano kwlaiya kho. Chwng August mas ni 12 tarik ni hoite nokni nongkhor haimani kam khaina hinwi company, kaisa company o August mas ni 12 tarik ni hoite chwng samungo haimani chwng tabuk phonto October ni tini 7 tarik wngwi tongo, chwng rang khoksa phano maya kho, chwng chini nogo bihik bwsa joto nasingjak. Ma ri chum painani bagwi chwng rang 1 taka khoksa puisa phano maya kho, chwng tini swk jora tabuk nasingwi tongo tini 7 tarik jora. Je company go chwng samung tango, chwngno thokai tonikha 5 tarik waisa, 4 tarik waisa, 6 tarik waisa, tini 7 tarik chwng tabuk swk jora nasingwi tongo ta. Chwng je oro samung tangnai char jona Tiprasa, erpore Assam ni borok tai baki Assam ni borok. Soi jona. Soi jona. Khapangni takhuk tai bukhuk song company go samung tangmani miya horni simi borokni bohogo mai kwrwi horpung borok mai machaya. Tabuk aiwi, tabuk 3ta 4ta kana nai tongkha. Tini salpungni bahaino borok thani bohogo mai kolsa phano kwlaiya kho. Kaisa company go samung tangna hwnwi phaimani 2 mas ni slaibo kwbang borok o jaga samung tangwi tongkha. Phiyaba borok tabusuk jora Durga Puja season, tei bisi kwrwikha, tei salnwi saltam kano Durga Puja. O Durga Puja ni rang santano borokno tabukbo 1 taka phano rang rijaya kho o company. Phiyaba borokni nukhungni borok hwnkhe rangni bagwi naisinglai tongkha, Durga Puja ni dress rok, kanmung chumung rok painani bagwi. Phiya yango je rang ajinai hinwi company go phaimani, o borok joto Tiprasa, khorok brwi tongo o jaga, total 10 jona tongmani bisingo tai soi jona hwnkhe joto Assam phasingni. Borok phungni simi naisinglaijak rang, phungo riphainai, diboro riphainai, sari riphainai hinwi. Tabukbo o manager, o company ni je borok borokno samung tangrinai, tabukbo borokno khoksa phano rang riphaiya kho, borok tabukbo naisinglaijak. O khorok brwi chini Tiprasa rok borokni bohogo mai kwrwi, ekdom miya horni simi tabukbo salpung mai kwrwi, o rangni bagwi borok naisinglaimani kunu pala manjakya wngwi jorani news je media rokno rihinmani. Phaidi hwnkhe borokni khuktwi chwng kok khwnai nailainai, tamo wngkha bahai wngkha bophuru tamo borokno rang rijaknai tamo sai tong oroni company borok rok. Do sai khwnagra di norokni o company hwnkhe tamo company hwnjak? Company hwnkhe L&T company. L&T. Oro kha tamo tamo samung khairi norokno? Chwng tamnai hakor khuri rio tai pipe machine wngko ruhar pipe romo, hwnkhe borok oro chini wngko tongo, kaisa driver tongo, borok machine bai rod phukai chwng rod tikhlai rio, chwng tai je kunu twi nangkhai twi rwkarwi rio, chwng amswk amo hai hakor khuti hwnkhe chwng hakor khuri rio. Salsa o bwswk duty khlai norok? Salsa o chwng 8ta rogo thangkha hwnkhe, emne abo kunu thik kwrwi, 6ta tamo, 7ta tamo, abo duty je samung paiya hwnkhe abono samung pairi ma kabunai. Noni kunu je samung paiya sano ma tang tano hor khe hor. Mane phungni 8ta ni simi kogwi thangkha hwnkhe. Mai khe wai bwswk masa norok o jaga? Mai chwng phungo chai thangkhai diboro 2ta somoi rogo chaio, kunu phuru khe ba chwng maichu twlangya, yang mamui rok short hwnkhe chwng maichu twlangya, borokno tiffin khairidi hinwi chwng ma sao. Norok o L&T company go samung tang phaimani, bo jora o joining ri, tei bwswk mas ni norok tabuk rang maya wngwi tong? Chwng nokni nongkhormani chwng 12 tarik ni, August mas ni 12 tarik o chwng nongkhoro, chwng August mas ni 13 tarik ni simi chwng attendant joining khaio. Chwng kam rio. August mas 13 tarik ni simi tangkha, August wngkha September, September full tangkha na? Wngkha tabo August, tabo October phai tongkha. Wngkha tini 7 tarik, wngkha norok je phaimani 1 taka phano norok beton maya khuda? Chwng matro pocket khoros hwnwi nakha 2000, 2400 kaikha ani. Pocket khoro salo 100 200 ka nama. Amtwi khe nahamang ani, 2400 kawi kha. 100 200 khe rwo ta. Wngkha norok je samung tangwi tongmani, tabuk bwswk rang manthai norokni company ni thani? Chwng company ni thani rang manthai khe to emne chwng chamani akomani borok cut khaiwi chwng tai 12,500 pote jonoi o 11,500, 12,500 amtwi khe tongo. Chwng emni 50,000 kasi kasi chwng charjona o. Hwnkhe no aswk rang amount kwbang je pocket khorok simi se mankho, norok je samung tangmani khe tisi maya kho ta na? Ehe, chwng samung tangmani bisingtwi bo borok oro chwngno onek norwi tongkha, 18, 19, 20 din chwngno kam norwi phunukya wngwi tongkha, tar mane oro machine nosto, kam kwrwi, kam kwrwi, samung tangya, nokno sabo rang rinani, borok obo hai chwngno, tamni je samung tangrwnai borok obo hai condition, obo hai phunugwi Mane norok je samung tangmani, je regular samung tangwi cholmani abo simi rang manai, hwnkhe machine nosto wngwi bathakwi ma tongma rokhe norokno rang riya hai. Abo rang riya kok. Hwnkhe no o je machine nosto wngphuru nokni sal 2000 bwle tei onyo jaga to samung ma tangya bwle norok na? Ma tangya. Hwnkhe abo bo rina naiya ta na? Abo borok rina naiya, chwng emne chwng machine samung kwrwi hinkhe machine duty rwi tongwi o, chwng horo duty nangkhe horo duty ma rwi o. Abo samung bwle na? To phano chwng horo kai chwng duty thangya hinwi chwng khe horo thangya, tai onyo borok patok jago abo hai ta. Hwnkhe Assam ni borok tai soi jona tongnai rokno khe borok khe machine nosto wng phano rang do rijak borok no khe tiro khna. Borokno hwnkhe mas cover, mas cover beton rijaknai hinwi khwnao, chwngno hwnkhe je chini tikidar je chaluk tongnai chwngno bo hwnkhe chwngno abo kam phunukya, chwngno je norok samung tangkhai simi se rang mannai, norok je samung tangya, norok je samung tangya machine nosto ni abo sabo rang rwnai, abo rang rwi maya hinwi bo abo hai kok sao. Je dini dini samung tangma simi manai ta na? Je nijini satung manjagwi mehnot khaimani a rang simi mannai abo hai kok sao. Hwnkhe tabuk norok Durga Puja ni swkang ni bagwi teibo rang sankha ta na norok ni company no? Tamo sa borok rang rinai do hwn riya? Borok October ni 5 tarik kiba 4 tarik kiba 5 tarik o rinani kok tongmani, tini swk jora rang chwng chini yapha kwlaiya kho, tini 7 tarik wngwi tongo. 5 tarik o rina manchi, tabo 7 tarik kai tongkha, tabuk bo riphaiya kho na? Tabuk bo riphaiya kho. Mai khe norok tam bagwi ma chaya ma tongkha? Mai borok miya o chini hati kwrwi kha hinwi borok samani nok to tamni rang mankhe je nogo thangbainai abo bongni bepar chwngno tamoni bagwi rohorliya. Borok abo bongni khuktwi chwngno kisa kok khwnao ta. Miya hati rok kuno rwphaiya norok no? Hati chwngno chwng or advance saka miya phungo no saka hati nogo kunu, room bo hati kunu kwrwi. Hwnkhe borok sao tamnai rohornai de rohoya kunu bo saya hwnkhe hati sokpaiya chwng ma chaya no ma thoka. Bo para ni nwng? Chwng iko. Nwng si nwng? Ang Mwtai para. Nini bung tamo? Biswadeb. Biswadeb. Hwnkhe bwswk manthai nwng oro company go tabuk? Ang total je borokni thik ase je ani mehnot satung manjagwi samung khaimani simi ani 12,500 manthai. Tabo 12,500 manthai? Nwng le bwswk manthai? Ang 12,000. Nwng bo 12,000? 12,000. Nwng le bwswk? Ang 11,000 manthai. Nwng 11,000? Nwng le? Ang 12.5. Nwng 12,500? Ek tek pha maya khona? Maya khona. 12,500 bisingo. Hwnkhe nwng bo do samung pai khwnkha nogo thanai? Thanai. Oro tai tongliya? Oro tai samung khailiya? Nwng bo da? Ang bo tongya tai. Rang mankhe thangpai. Mano norokni 12,500 ba 11,000 je nini manthai. Ani wansok tabuk. Ani 11,000 mankhai ang tabuk nogo thangpainai hwnkhe tai kam kum khaiya. Tangkai tai kam khailiya? Obo tabuk se amtwi hwnkhe tai olo tain din bo amtwi wngnai nang tai omo rang mankhe tai khaiya. Mane company fajil khlaiwi rang riya kha tongnai olo samung tangphano omo hai kiri kha ta na? Je nangphuru sanphuru si tini waisa khwna waisa soni waisa ni sai tongmani bagwi. Hwnkhe oro tai samung khailiya? Khaiya. Nini bung tamo? Gobindo. Bo parani? Gondasora. Gondasorani. Hwnkhe nwng kha tamo wansok tabuk, jodino rang maya hwnkhe tamo khainai norok? Rang maya hwnkhe chwng emne thana rogo chwng help sanani abo hai chini condition chwng wansukha. Thana janoi nai chana? Chwng thana janogwi nai chini kosto khaimani, mehnot khaimani, chwng satung watwi manjagwi samung tangmani, chwng mana da tong kwrwi, chwngno joto nugwi tongnairok, nai tongnairok chwngno help kisa mane khai mankhe ba kaham kok, chwng oro tamni bagwi thokaijak tongkha, cherwi nainani kisa dorkar, ang borokno kisa koijao ta, cherwi nainani wngthun hwnwi. Hwnkhe norokni company ni manager norokno thekadar phano wngkha, manager phano wngkha, sabo bumung da man? Bumung khe chini chwngno tunai hwnkhe to Suborto. Tamo chwngno je wansa jat. Suborto wansa? Suborto wansa. Tamo? Hwnkhe title to obo to ang sai maliya. Title sai da man? Title Subroto Das wngano. Hwnkhe boni manager kha? Boni manager tongo ayango, ha? Asnaren Ja. Ja? Bihar ka hai, ha. Bihar ni? Ja, ha, Bihar ka. Hwnkhe bo bai le norok kok to salai kha, tiro malai kha? Bo bai to kok sana kok ya, chwng bini contact o haya. Tar mane hwnkhe chwng je chwngno tubnai, chwng bo bai tabuk kok salai tongo. Bo rwnai rwnai rang sok paiya ko, obo hai mamang hinwi tongo ta. Mane teibo riphaiya ko ta na? Tobo riphaiya ko. Nono tubnai bumung tamo, para do thangwi norok bai contact khai nono tubo? Chwngno tubunai hinkhe tei masa chini dol tongo, abo chini yang gana gini no Boiragi amchaini kaisa bongni contact bai chwng haimani. Norokni manager, norokno tumnai bung tamoni sakamo? Prolas. Ha? Prolas Debbarma. Chini kami ni hwnkhe Prolas. O wanjwi khe? O wanjwi hwnkhe o jagani no iko, Subroto. Subroto Das. Subroto Das. Hwnkhe khapangni takhuk tai bukhuk song borokni samung tangmani kaisa company go wngya wngya hinphano borok khorok brwiwi 50,000 kasa kasi omo hai borok rang manthai. Phiyaba tai bisi din kwrwi kha Durga Puja gana sokha borokni nokni borok bahaino rang naisinglai tongkha. Tini rinai 5 tarik rinai tini 7 tarik kai thangkha. Miya bo horpung mai chajakya borok rangni bagwi tini salpung naisinglai tongkha. Borok bophoro rang mano tabukbo guarantee kwrwi, tei 1 ghonta ni pore phainai, tei 2 ghonta ni pore phainai hinwi omo hai khe borok phemlokjagwi tongmani kothoma. Hwnkha hwnkhe borokni bagwi tamo khaiman, norok comment box o comment khai sahandi, tamoni hwnkhe omo hai khaimani kaisa company samung tang rwui, bwskango Durga Puja rok akorok omo hai rang riya tongkha belaino chaya kwlaio. Obo kaisa labour ni kaisa law ni bwkhaktwi, ain ni bwkhaktwi, omo hai company rokno saja rinani belai dorkar. Tamoni hwnkhe borok bwswk kosto khlai samung tangmani, nijini kosto khai kolomtwi khiklai tangmani si omo hai khlaijagwi tongo hwnkhe tei tamo kok sajaknai tongsi. Yang phaising hwnkhe je Khoyarpur thangmani, yang phaisingo hwnkha hwnkhe je, yang phaisingo hwnkhe Amtoli thangmani Agartala, omo hai lama phaisingni. Hwnkhe tinini bagwi swkno bwskang salo malainai jotono hambai, jotono khulumkha. दे रहा है, इसीलिए सभी ड्राइवर को बोल रहा है, असम का, बिहार का, जो भी का हो, उसको जितना भी बिहारी आदमी मिला, जो मुस्लिम आदमी मिले, जहाजी का, कंपनी का आदमी, सबको मारो। जब तक पैसा नहीं देगा, ऐसा फैसला होना चाहिए। हाँ? हम लोग धोखा दे रहा है हम लोग को। आप लोग कितने दिन से काम कर रहे हैं? हाँ? हम लोग पहले भी धोखा दे, 3 दिन से धोखा दे रहा है हम लोग को। हाँ? हम सभी ड्राइवर को बोल रहे हैं, सब जितना असम में है, बिहार में है, सबको बोलो, ड्राइवर का हम लोग को यहाँ में आके धोखा दे रहा है, ड्राइवर देगा बोल के हमें दूसरा काम में लगा रहा है, पैसा भी वेतन में टाइम में नहीं दे रहा है, इसलिए सब ड्राइवर रुकने के लिए बोल रहा है। হ্যাঁ, আমি আমার আসামের শ্ৰী ড্ৰাইভাৰ ইউনিয়নৰ প্ৰেচিডেণ্ট, তেওঁক কৈছি, তেওঁকো মই কৈছোঁ, অনুৰোধ জনাইছোঁ, তেওঁলোকৰ গাড়ী সন্থা হওক আৰু কি কয়, গোটেই বাছ আৰু ট্ৰাক সন্থা সকলো ষ্ট্ৰাইক কৰিব লাগে। আমাক ইয়াত এনেকৈ বন্দী বনাই ৰাখিছে। ৰিজৱান নামৰ এজন মানুহে, মুছলিম মানুহ, আৰু জাহাজী বুলি কয় এজন মানুহ, আসনাৰায়ণ ঝা। তাকে মই কৈছোঁ, সকলো ড্ৰাইভাৰকে অনুৰোধ জনাইছোঁ, এই সহায় কৰিবলৈ আপোনালোকক অনেক ধন্যবাদ জনালোঁ। तो कितना लेबर है और कौन कौन है? ये टूट जाएगा, इतना थोड़ा आराम से बोलो। कितना लेबर, रुको, कितना लेबर है और कहाँ कहाँ से है ये जो लेबर लोग? हम लोग है चार, चार है असम का, एक तो चला गया पहले, हाँ, उसके बाद आप लोग का लोकल है चार आदमी और बाहर का है दो आदमी, टोटल 10 आदमी अभी भी है। মানে কি আমি 10 জন আছোঁ, অসমৰ চাৰিজন আছোঁ বৰ্তমান, আৰু ইয়াৰ লোকেল স্থানীয় বাসিন্দা আছে চাৰিজন, আৰু বিহাৰৰ দুজন আমাৰ চালক আছে। আমি সকলো মুঠত 10 জন মানুহ। আজি আমাক কেইবাদিনৰ পৰা খোৱা বোৱা কোনো শান্তি দিয়া নাই, আৰু কি কয়, ইয়াত পইচা পাবৰ কাৰণে ফচলাই ৰাখি আছে, ঠগি আছে, পইচা দিয়া নাই সম্পূৰ্ণ সময়মতে। कल रात से जो राशन नहीं है, सुना था, वो क्या है, सही है क्या? হয়, আজি কালিৰ পৰা ৰেচন দিয়া নাই, অলপ কাল সে ৰেচন नहीं दे रहा है। হ্যাঁ, তারা ৰেচন দিছে না, আজকে কৈ যে কৈ পৰে দিছে, 3টা বজাত পৰে। সকলোৱে কৈছে ৰেচন পত্ৰ তেওঁলোকে দিয়া অসুবিধা কয়, ক'লে কি तुमको खाने के लिए क्या मिल रहा है, क्या कमी है, क्या कमी इसका बात नहीं है। टाइम लगेगा, अपना से खा रहा है तो अपना कष्ट को तकलीफ कर रहा है, पैसा राशन मिलना चाहिए टाइम पर। तो रिजवान जो है वो अभी कहाँ गया है? वो पहले बोला रूम में है, अभी हम लोग रूम में आया और रूम में उसको लोग कहाँ से भाग गया, छुपा के रखा है कोई जगह, झाजी और रिजवान। ठीक है। अभी पुलिस को भी बोल रहा है, यहाँ का लोकल पुलिस जो है उसको भी बोल रहा है, जो आप लोग सही माने तो हेल्प कीजिए, नहीं तो अपना हम लोग जो अच्छा लगे वो करेगा, करने का ये करेगा। Phai. Chwng oro rang maya hwnwi chwng manager je jaga tongo chwng bini room bo phaio. Manager bo jaga tong? Manager o ko dui tala building o tongo, chwng borokno daily oro jaga chini manwi oro Honda rok joto stock tongo, chwng o jaga no borok bo tongo, chwng o jaga no haio rang sannani bagwi. Manager ka ki rang ri maya wng da khar ka? Manager tabuk rang ri maya wngwi da khar, borok bo chini bwskang nukjakya tabuk, room tala rwui thangkha hwnwi sao, room bo kwrwi. Obo jaga ni bumung tamo sai di man? O jaga hwnkhe tamni mo o Amtoli bypass road ni kisa bisingo lama, oro hwnkhe mondir tongo kaisa. Hwnkha hwnkhe norok joto je samung mai, samung tangwi rang maya, Assam ni phano Tripura ni phano joto pal khe rang sana bagwi phailai tongkha. Chwng joto oro jaga operator dui jona tongo, hwnkhe chini hajira mehnot khainai borok tongo, asto jona, chwng 10 jona milogwi rang sana haijak oro. Hwnkhe norok je phaimani tisi malaya kho ta na? Je chwng oro tabuk haimani tini swk, tini haimani hwnkhe malaya kho, borok bai kok ma salaya kho. Borok thangna noni manager? Borok tamnai market o thang hwnwi sao, abo bwswk kubui chwng saimaya kho, ani yago bo phone kwrwi, je phone gwnang borokno khaio market o thang hwnwi sao. Hwnkhe rang maya sa to norok o jaga nasing tongnai bono tini hor ba hor. Rang maya sa borok tini bo jaga thang borokno kisa nainai hinkhe judi soino chwng bising bising ya hinkhe chwng kisa mane je help je kosto khainai borok rok je bujinai borokno chwng kisisa help nango, chwngno kisa o kamini amchaini borokno chwng kisa help khaidu, chwngbo Durga Puja ni khwna soni Durga Puja, chwngbo aboni bagwi chwng ekdom kisa rang kosto nang tongmani bagwi se chwngbo mo hai mehnot ma wngsio, bini o room o ma haijio. Tai tamo sinai?